thagai phunuknai haini bagui ang no thain thaidam thaimani phano ang no phunukha ingko subui naimanchi muksa kao muksani kisa layo hingke ang haini bagui no belai kheno tini happy thain thaidam thaimani bai no ang no ani busuk jara tei happy ang no explain khai maya ke joto no bono khakbai nanai chungo yaphangni belai rok no joto no rabai khibaijak tamni himba chibuk rok bomui tongphano chawai si mangalak belai koto akran baja khaino chainanai hingke diboro hingke ang lubia deros tei jinga khai butui khaisana hingke ko sanambai nakha hingke piyaj rosun hingke moso haike rijak yamo swkang rui nanai sotui kisa rokha som kisa rokha hingke sotui toisa rui rokha kom haike nugui hingke kisa koloi nagrana rui rosinai tabuk hingke bajao hingke asuk piyaj rosun rok khamruna nangya tamni himba bono hainsi butui kwrui khe kwran khe baja khaini hingke ba piyaj rosun rok hainsi bo khamui thangnai haini bagui asuk kwran khaya hingke songbai kha tabuk
chalai fungo khopsa chana ba chung asuk nangya haino kunui si chao ba chung mia si chini nok ni phaidrok mononi mia sinok ni phaimang ba mikhutung rok tei kuno paijak kwrui hinkhe tabuk obo bai ni fungo chalai sinai tei hinkhe diboro hinkhe deros lobia abono bwtui khai chasinai hinkhe tini no ani video o sungno sinai norok ani video no puila ni chimi paithak jora nai tongma bagui norok no joto no haino hai khabai khukbai hambai yaphar chao hinkhe chung chalai sinai hinkhe bye joto no.